räägime asendatud alkaanidest ja siis nende hulgas alkoholidest. Ja alkoholid on siis sellised ühendid, kus on olemas see OH-rühm ehk siis see hüdroksüülrühm. Ja see R siin tähendab lihtsalt sellist süsivesinikühelat, kuhu külge siis see alkohol kinnitub. Kui me siis nimetame ainet, kus on sees alkohol, siis me kasutame harilikult või paljudes olukordades järelliidet ool, aga kui on alkoholist mingi olulisem rühm, siis me võime kasutada ka seda eesliidet hüdroksü. Nii, et vaatame siis näiteid. Siin meil on üks selline ühend ja millest me alustame on loomulikult see, et me siis nummerdame selle süsinikahela. Ja me tahame teha niimoodi, et alkohol või see hüdroksüülrühm saaks võimalikult väikse numbri. Nii et me alustame siit 1, 2, 3, 4. Me teame, et siin on 4 süsinikku, nii et me saame juba kirjutada ära but. Me teame, et see on alkaan, nii et me saame kirjutada aan. Ja nüüd tuleb see koht, kus me peame kirjutama selle koha, kus see alkohol või see, mitte alkohol, vaid see hüdroksüülrühm kinnitub ja see kinnitub kohas number 2. 2. Ja siis nüüd me saame kirjutada ool. Ehk siis butaan 2 ool on selle aine nimi. Lähme järgmise juurde, et siin meil on natuke rohkem. Nii et jälle me alustame sellest, et me nummerdame süsinikahela. Nii et me teeme 1, 2, 3, 4, niimoodi. Ja nüüd selleks, et me saaksime edasi minna, meil on vaja ka teada, mis asendusrühmad siin veel on. Ja siin on selline asendusrühm ka. Ja siin on üks süsinik, nii et see on met. Ja kuna ta on siis asendusrühm siin niimoodi, siis ta on üül. Nii et metüül on siin. Nii et nüüd me peame panema kõigepealt kirja kõik asendusrühmad peale nende hüdroksüülrühmade ja kus nad paiknevad. Et meil on see 2 metüül. Nüüd me peame kirjutama, et mitu süsinikku on selles ahelas. See on 4. Ta on alkaan, nii et aan. Ja nüüd tulevad need kohad, kus see alkoholi või need mitte alkoholi, vaid hüdroksüülrühmad kinnituvad. Ehk siis 1, 3. Ja nüüd, kuna neid on 2 tükki, siis me kirjutame di. Ja nüüd, kuna see lõpp neil oli ool, siis me kirjutame ool. Nii et 2 metüülbutaan, 1, 3 diool. Et lähme edasi. Nüüd on vaja joonistada üks alkohol, kui me teame selle valemit. Või siis seda tähendab nime. Nii et meil on vaja selle struktuur valem joonistada. Kõigepealt siin me võime vaadata, et siin on selline asi nagu benseen. Ja benseen oli see rühm, kus on sellise kujuga asi. Ja siis, või siis graafiliselt ta oli selline. Ta oleneb, kuidas kirjutad. Ja see on siin nagu kõige olulisem see rühm, nii et me oleme siin on näha, et siin on kasutatud seda hüdroksü, et ei ole kasutatud siis seda ool lõppu. Nii et me teame, et siin on see OH. Nii, di tähendab, et neid on 2 tükki. Ja siis 1, 2 tähendab, et mis kohtades kinnituvad. Kus kohas. Nii et kõigepealt me võime joonistada selle benseeni ringi. Nii. See on nüüd joonistatud. Ja nüüd me teame, et 2 kohas kinnitub sellele see OH. Aga kuna siin tegelikult vahet ei ole, kust kohast me pihta hakkame sellega, et kus see 1 või 2 on, need peavad lihtsalt olema järjest, siis me võime need lihtsalt panna siia ja siia näiteks. Ja me kirjutame siia OH ja siia OH. Võt, ja nii on. Ja siis need on viisid, kuidas saab nimetada siis asendatud alkaanides alkohole.